Huria ni debata na hinalonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Marsa dani roa hita pasato dirita tu debata dinalaho manangin hata ni Tuhan di bagasa tikin martangnya kita. Muliate ma upasa roha nami tuho ali debata nami debata Jehovah. Dia kadinggan di basam asini roham na totong dilehom tu bagasa ngolu nami. Di bagasa tiket Tuhan nang marsaur hai marhite hite hatam. Tongos matodim parbadia nama dongani jala manuturi hami. Asa mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Damang dainang hata ni Tuhan nasar tuhita. Di bagasa tikir dene mai. Sian epagelium di si Markus bidu 10. Mamukka mesian ayat 46. Masoh mai sahat tuai 52. Tapayuti hukma odo hata ni Tuhan. Dungi dibongoti nasida mahuta Jeriko. Jadi dinaruar ibana sian Jeriko rapon sisian na do alak na torok. Adong mahudul disi dipinggol ni dalani sahalak si panehenehe na mapitung. Si Bartimeus anak ni si Timeus. Jadi dung dibege ibana Jesus nasian Nasaret doi hape. Dibuka mamajauhon. O Jesus anak ni si Daud. Asi maroham midaahu. Lado mamisang ibana asasip nian. Alailam digogo do majauhon. Ali anak ni si Daud. Asi maroham diau. Jadi sulon ma Jesus didok ma. Juhamu nama ibana. Gabi di joma nama pitungi. Didok mamadok ibana. Pos maroham. Hehe maho. Dijodoho. Jadi hatok mai banehe. Lah madapot Jesus. Las tading do anggo ulusna. Dipakulingi Jesus mai bana. Aha dipangido roham si behenok kutuho. Jale didok nama pitungi mati bana. Guru nami. Neng marnida manian mataku. Dungi didok Jesus mati bana. Laho maho. Di pangulu haporsya midoho. Jala mamitor marnida mamatana. Laos dihutum ma Jesus. Di si dalanan nai. Ido yang gosahana. Dihita kadamang do dainang nenolonga di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Di parsita rohatta do molo adong imasakit naroto pamatangta. Manang naroto tonga-tonga ni keluargata. Ta parsita ta pangido ta usahaw do. Asa anggia manian sahit naro di pamatang tay. Manang tuaka dongatay. Manang tuaka yanakotay. Malu. Alini ragam do sa sitong na tapatupa. Laho mangubati asa buy imamalum sahiti. Ale bohado molo pola. Sahit na tung masay do rotu bagasan parngolota. Jala pola didokon aka sudinang dang adong obat na. Pasti hita do menerima kenyataan. Dihita kadamang do dainang nenolongan di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita na sa tuhita dia pala partikyanon. Di patota si Markus do taringot naro Jesus tuhuta Jericho. Songo na somal molo nungaro Jesus tu sada luat akka huaso bolod do di patuduh ni bana. Na marsahit di pamalu. Na mapitung di bay marnida. Na papang gabi mardalan. Saluhut nai pataridahon huaso ni debata. Na guk na buy pamalupon akasahit. Dang adong naso tarpatu pa debata. Sudi nang do buy dipatu pa debata.
Di bagasan turpuk jamita dung rojes tu huta Jeriko. Di dokon adong masa halak na marguar si Bartimeus. Anak ni si Timeus. Na di bagasan parsahiton ibana mapitung. Ala na mapitung do ibana. Gabe dangbo ibana mangulan akka ulaon. Jala gabe si panehenehi nama ibana. Manang pengemis. Manang pajalo-jalo. Jala memang mangolo ibana. Siya naka asi-asi ni roha na maholong roha nama. Dos do yamang inang di jamat ta si sonarion. Tabereng molo akka julma na mapitung. Molo akka na disabilitas na adong akka hahurangan na. Do gabe si panehenehe. Bahkan memang hal na paling unik sonarion di zaman modernon, gudang dojol mana sehat hipas pamatang na hipas si pajojak na, bo iba na marnida alay berusaha may mana songon na catat. Asa gabi boy masih panehnehe. Gabi sada profesi do sonarion akasi panehnehe. Alana memang gudang do akasi panehnehe sonari ke berpura-pura ani ale mamura na sida. Adong do piga-piga ari salpu hubereng di sada YouTube. Marmobil do amat ton. Romay mana tu persimpangan. Ditinggalo ni mana mobil na disi. Pura-pura cacak may mana. Majalo-jalo may mana di lampu merah. Basa. Ala na tur maruto. Ale anggona di bagasan tur pujamita na satu tamanginang. Dang si panehenehe ibana na berpura-pura. Alay memang na kondisi fisik di imana dodang memungkinkan mangulan akaulaon. Ala na di bagasan keterpaksaan kondisi ni daging na do makana gabe si panehenehe mana. Alay satu tongdo di bagasan sihol ni roha ibana. Di bagasan pos ni roha ibana. Na adong do sada huaso bolo na boy. Maban ibana gabi marnida. Jelayaki kami amanginang. Nunga ditangi-tangi si Bartimeuson. Taringot huaso ni Yesus. Dakko lang ditangi-tangi ibana. Alay di parhatutu jala dihapor sa ibana do. Na marhuaso do tutu Yesus. Na siya Nasaret popara ni si Raja Daviti. Na ikoboy pamalupon ibana. Jala sahak mapartikian songon na dihasiolhon di si Bartimeus. Ro Jesus tu Jericho. Disukun ibana akan asik isi doi. Masa gabe songon na ribur jolmay. Dang songon na somal. Jala adong mapabotoh tu ibana. Jesus na siya Nasareti. Di sima si Bartimeus dung di boto ibanay, mamulus Jesus jonok sa labong na. Di bagasan parbinotuan jala di bagasan partodion na tung masetogu, marswara na gugumay bana. Bolo na sa laut amanginang, gabi si panehenehe imana, pasti nengek-nangek do suarana. Injo majo, asi majo roham, pasti songo di suarana. Alay dung ditangion ibana dung diboto ibana. Naro Jesus si marswara na gogoma ibana. Dido ibana ma di bagasan terpuk jami taon. Oh Jesus. Anak ni si Daud. Asi maroham. Midaau. Di bagasan ayat 47. Di bagasan suara na gogo ibana. Marhite-hite hapor siya di jo imana ma Jesus. Aleahan na terjadi amanginang. Nang penunga marsi taonon ibana. Nang pe gali pamatang na. Dangga betor asi roha diakka humaliang na. Alay di bagasan ayat pau 40. Mamisang dipisah kalak do ibana. Manang dioray, manang dimuruki.
manang berusaha do toro palak padahon ibana. Asa unang gabe terganggu na asing. Ima dietong ruhana asing dang layak ima si Bartimeus, si panehenehion manggora ima Jesus. Nah pada saat itu ngatung masai terkenal. Tidak mungkin. Maka akan banyak usaha yang dilakukan oleh orang lain. Karena bagi mereka orang yang layak itu adalah orang yang sehat. Orang yang layak itu adalah orang yang kuat. Ale anggo si Bartimeus sedang layak. Ima dietok akka na asing. Marsuara na gugudo terus si Bartimeus. Sahak magora-gora nai. Tu si pariun ni Jesus. Dung ditangyo Jesus. Didok Jesus maju mai mana tu song. Jala dung pajupang ibana dok Jesus. Sada suku-sukun na tung masareko si tutu. Nagabe alus ni suku-suku ni patari dahon. Hatoguon ni haporsyad si Bartimeus. Didok Jesus ma tibana. Ahado dipangido roham. Si behenokku tuho. Nah pasti. Molo didok Jesus. Songoni berarti naradedo Jesus. Mangalan ahana pinangido di mana. Ado na dipangido si Bartimeus. Molo na salaon ibana. Mangido asi-asi siya na asing. Si humisik. Asa si biyo na sa jokalon. Gabi butong. Alay anguna sa halio. Dag idipangido si Bartimeus. Dido ibana do. Dung disuku Jesus songoni. Guru nami nang marnida maaunian. Guru nami nang marnida maaunian. Pangiduan pataridahon toruk ni roha. Jala pangiduanon pataridahon pos ni roha. Jala pangiduanon pataridahon haporsyam natuku. Nang marnida maaunian. Bahasa pangiduan ni dipasa si Bartimeus. Alana na porsyedo ibana. Jesus anak ni si Raja David. Na pajupang jala na mamakulingi ibana. Marwaso mabad ibana marnida. Hobartu pangiduan nai. Hobartu elek-elek nai. Jala hobartu haporsyon nai. Sauk masaluhut na. Marnida ibana. Marlas niroha ibana. Jala dihuton ibana. Jesus. Dihita kadamang do dainang nehnolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Ahado na nang rajumata siya jami taon nagabi patugun haporsyauta nalamadalani akarya rita. Na parjulo sahali damang dainang jami taon nang mangajari tuhita ganuk marsada-sada sada pos ni roha toguni haporsyaw. Molo tabereng si Bartimeus toguni haporsyaw na ro manopo Jesus. Toguni haporsyaw na manggora Jesus. Toguni haporsyaw na mangido tu Jesus. Alania amanginang nakita pa ikosongonima di bagasan nakaparngolota. Nungata boto Jesus, nungata tada Jesus, nungata bege barita taringo tu asiniroa ni Jesus. Natotong paluaw kita siya dosa. Siyan gonggoman ni si Bolis. Na marhuaso do Jesus patupahon sa luhut na. Alania manginang, dipangido tuhita ikod di bagasan haporsyan na to kumahita. Manggora manjo Jesus di bagasan nakaparngota. Ahape na masa di bagasan nguluta manginang. Sorry mago patahong. Manang akadok niroha patahong, manang akaparsahito patahong, alay di bagasan partikiano songo si Bartimeus mahita. Ikot tajuma Jesusita pangiduma di bagasan pos niroha, di bagasan haporsyam na tugu, asa dipatupa Jesus tuhita. Hobar tuaka pangiduata. Hobar tuaka tangyangta. Asa dipatupa Jesus hubar tunata parsita ni rohata. Amanginang ikod di bagasan pos ni rohado kita mangido salhut na. Pos marwa muna.
Apa na pinangido muna? Di bagasan asin ni roha, patu pau ni Yesus parholong ni rohai may hubar tuak ka pangidua dosa kapta. Na paduaho na kadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Turpo jami taon na mangajari tu hitagan umar sada-sada. Keseriusan di namangido. Totoo manginang dan gabi dungima langsung tapangido tajo langsung bin salah bin terjadi. Si patah gudang doa ka tantangan. Mulai barat na taparsita maja. So kami masih secara pribadi amanginang mangido do kami sonari tu Tuhani asa bunyak kami tu tahun depan lanjut ima studi estulu. Jala secara ekonomi dan sanggup kami. Ale omma pangiduan nami. Dan gabi duk kami pangidui langsung tulus studi dan belum tentu. Guna aka tantangan. Guna aka persoalan. Ano mungkin mangorai sa bohado ho padita S2 pedungasay. Bohado padita sa dia do hepe mundo kana asing. Bohado padita resuk biasa ima. Gudang do aka tantangan song si Bartimeus na manginang. Alay nang pegudang aka tantangan nang pegudang ibarat na mangorai. Alay di bagasan keseriusan do ibana, di bagasan kesungguhan do ibana. Nangido tu Yesus. Alay na di bagasan kesungguhan do ibana. Berusaha do ibana terus melawan tantangan ini. Lam dimuruki ibana. Mulai do kun nakaninga di bagasan terpuk jami taon. Lam dipisang ibana. Lam dipagiar ibana suarana. Nah kita pe kosong ni doa manginang. Lam do si taon ni. Lam ima porsuk akasidalanani nalahoy mapatuluson akanata parsi taon ikolam gugudo hita ikolam serius do hita mangido tu Yesus. Jalai ko tahapor syahido bahwa seruan kita ini tidak akan pernah Tuhan abaikan. Mungkin orang mengabaikan. Mungkin orang menganggap permintaan kita itu konyol. Mungkin orang menganggap bahwa pagi dua tidak masuk akal. Mungkin jolma gudang gabi menghalangi. Ale molo di bagasan keseriusan di bagasan toguni haporsyaon. Mangido hita tu Yesus. Pos maruhamuna mangina. Patulusan di debatadoi. Tantangan boleh-boleh saja datang. Tapi iman untuk percaya kepada Yesus jangan pernah luntur. Na parpudi sahalya kadamang do dainang na nolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Jami taon na mangajari tu hita ganuk marsada-sada. Buhado toguni haporsyaon ni si Bartimeus. Toguni haporsyaon ni si Bartimeus dipatari daun ibana. Nama pitung doa Tuhan. Dia menyadari kelemahannya. Amanginang, jujur do memang kita di bagasan nakaparngolonon. Hipas do di pardagingon, alima pitung di partordion. Molo si Bartimeus. Pamatang di ibana do gali, pamatang di ibana si balolong na do mapitu, ale haporsyon na tu Yesus mapitu. O maneko perlura jumata manginang. Ternyata Yesus na mamakulingi si Bartimeus si, ido totong na mamakulingi kita. Moletung penasala dosay mabay kita mapitu. Moletung penasala dosay itu mabay kita songo nagabi holang siya debata. Moletung penasalaon dosay gabi mabay kita nang mangida kahatigoran ni debata. Ale di bagasan Yesus Kristus nung nga ditalus sudah salun na dosay. Ale ni unang mapitong biya kaparton diota. Unang mapitong bihita mamereng. Riko sirupat. Jela unang mapitong bihita di bagasan nakahaporsyaw. Inilah waktunya bagi kita dimelekkan oleh Tuhan, melihat segala kebaikan Tuhan, sehingga apa? Sehingga ketika kita sudah melihat segala kebaikan Tuhan, songon si Bartimeus, dia akhirnya mengikuti Yesus. Nah kita pe amanginang, ikut songon si Bartimeus, akhirnya di bagasan parngolota si ganupari, tayuton tadohoti majesusi di bagasan haporsyaon. Pos maruhamuna manginang. Aha pinarsita ni rohamuna marhuaso do Jesus patuluson salu naka pangiduata. Amen martangya kita.
Moliate mahu pasa rohanami tuho debata Jehovah debata amanami. Didenggan di basam di asini roham na totong dilihom tu bagasang ulu nami. Taruli do kami Tuhan san hatam porsedo kami songon na posom si Bartimeus. Na di bagasan pos ni roha ibana mangido tuho. Na kami pe Tuhan di bagasan pos ni roha. Mangido mahami tuho. Asim maroham. Dongani mahami. Saluh na kaholso ni roha nami. Urupi hami. Masa margogo mamol saluh nai. Muliate Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madamang dainang. Tuhan mamasuk-masuk hita saluh na.